Kethezie pie Jihova tsücie, puoe vi tsü la. Puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Kethezie pie terhuoko Rhuou, Ukepenuopfü tsücie. Puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Kethezie pie niepuko mho Niepuu tsücie. Puo kekhrie rüdi rüli kemoe kechachie baya. Kepenuopfü pezie, puotei kevi, bavüdo puo ma kere hauha pie uko tsü lakeshü la. Puo kekhrie rüdi rüliyakemo Kepenuopfü za nu, puo rüsuotuo di ler bakelie pete zelieyawe. Ukepenuopfü bu nu, ruopfü nu, uko ze ba di, uko rüsuo lielie mu, theja kesa pie, uko pete tsüshükelie chü thienyü. Tsiedo, kerüsuo tei hauha nu, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, Niepuu die se kezashütuo. Uko therie nu Niepuu ketshe tsali puo chütuo. Tsali krüta chüshüketuo Kevisalie Kire mu baza kese Enoli Keneimenuo Khruomo unie bu nu uko tashütuo. Sede tsali khu 190. Thie hanu mepie di a tsüzie phi ba, a nu tsa pete tsüte. Vo kenyü kheko a ki vorliecie, Jisu sishü tsü la. Vo kenyü le a puta mecie, a puta mecie, a puta mecie. Vo kenyü le a puta mecie, vor nu tsüshü a mecie. A medo chüta ru puo a kieshü tse, a tsüzie kroe ba yiete. Puo a ngulie tse a kejo va we, puo zie thuo a krü we. Vo kenyü le a puta mecie, a puta mecie, a puta mecie. Vo kenyü le a puta mecie, vor nu tsüshü a mecie. Jisu nie a khrie zha, a ngumezhie za, puo a pu sü tsü sie tsü. Mha kesuoko tsü a tesuo sietuo, tsie we süko tsüte. Vo kenyü le a puta mecie, a puta mecie, a puta mecie. Vo kenyü le a puta mecie, vor nu tsüshü a mecie. Tsie Eno Lhoushievilie Mechülho bu Ketholeshü Keweu nu phrüshü, Dr. Visalenuo Sekhose Ketholeshü Kesau nu phrüshü, siro uko mhathochie la theja kecha Pastor Kezhaketuo Belho, mu kecha chükelie sie Meli Pfhepuo, Enoli Neilazonuo Khezhie idi zapu die hako bu kether di share zapu tei se lakelie süsü chülietuo. Tsaliko 139, Tsaliko 139, 1 nunu 6. A pfhü di a siliecie, hei Jihova, no a pfhü di a siliete, noe a kebakelie mu a siekelie si, noe ratsa nu a nu do siya, noe a phichako mu a zhü kecü phrü baya, sidi no a cha pete siya. Hei Jihova, a me nu die vorlie kemo nu rei no si phreya, a sietsa rei a dzütsa rei no a yalieya, di n dzie pie a gei shüliete. Mhasi süko a ngo thor, süu rükrie, a kho tsokeliepfü mo, süko tso. Romiako 5, khusükhu 6 nunu 21 ketso. Ketholeshü puo lha kesa nu, Ketholeshü Kesa nu puo lha 211. Khusükhu 6. We thachü ketuo ki, Khristae puotei tuo ki, pelekemoko sü chü siawate. Khatho zo moro miapuorei kemiathomia puo sü chü sialho. Derei lakipuo huomia, themia kevimia puo la sia rei michie molie vi nhie. Derei we kephoumamia chüketuo nu rei, Khrista bu u phou sü chü siakeshü geinu Ukepenuopfü u khriekecü thatuoshüwate. Sizomonyü we cie puo zie la u chü kemiatholieta ro, we puo la Ukepenuopfü nupfhü nunu u kelalietuo ükecü si kemecie kuota zo. Mu we puo ngumvümia chüketuo ki thuo rei, puo Nuou se la u bu Ukepenuopfü ze kezevilie liro, puo ze kezevikelie sie, puo kerheiu la u kela rei kuolie zotuo. Sürübei monyü we cie puo la kezevikelie, u Niepuu Jisu Khrista la nu Ukepenuopfü geinu u nei rei sa bate. Adam la kephouma mu Khrista la kelakelie. Siro mia puo la kephouma kijü vor, tsiu kephouma la kesia vor, mu themia pete phoumaketa la kesia rei themia pete gei vorta. Thezho mhodzü kephouma nu tuo, derei thezho bakemo ki kephouma rei si mo. Sirei Adam geinu vo Mosa ketso kesia themia mho di, Adam kephouma kemhie chükemoko gei zorei, Adam-e mia puo vor tuo ketuo rhiu zocü la. Derei methuopie ukecüu we phoumakewa mhie mo. Kekreilamonyü mia puo phoumakewa la themia kekra siata liro, süki rei Ukepenuopfü kinu kepar ngukemezhieu mu mia puo süu sü Jisu Khrista u ngukemezhie la methuo khakeshüu we themia kekra kelhuo chükuotuo. Siro methuo kha ukecüu we puo phoumakewa mhie mo, mia puo phoumakewa mhie mo. Kekreilamonyü mia puo phoumakeshü geinu pejokewa vor, derei themia kekra phoumakewa la methuo khakeshüu we chü kemezhükelie se vorshü. Kekreilamonyü mia puo phoumakewa geinu kesia bu u mho di tuota liro, süki rei Jisu Khrista la ngukemezhie nu kemiatho methuo khapie u kechükelhuo chükeshüu we u kelhou gei di kuotatuo. Süla mia puo kephouma la pete pejokewa tuoi, kemiathomia puo mhatho la themia pete bu mezhülie mu rheilie. Mia puo die ze chü mokeshü geinu mia kekra chü kephouma kewa mhie, mia puo die ze chükeshü geinu mia kekra bu miatholietuo. Derei thezho vorta mu süki ze thezho kevarhuo rei kra parta. Derei kephouma krakecü ki ze ngukemezhieu rei krakuota. Sidi kephouma la kesia bu diketuo tuoi, chükemezhükelie geinu ngukemezhie bu di, sidi u Niepuu Jisu Khrista geinu kechachie kerhei ngulie vite. Kecha chülietuo. Tei peso gei keba hieko Puo, tsiedo teiso kesa, teiso kevi mu bavüdo kemesa hau pie hieko theja chü lakeshü la kethezie pie n tsüya. Nuonuoko n rüsuotuo n phi nu lerliete. No hieko khruo mu hieko chathazhü kezhüko la n pezie. Haki ha kekrotho kecü rübei zo kemo, kitiekinu nu zo shierei Niepuu, tsie melie vor di kepekrolie reketa la rei, kechükenyü huo la rei, mu ketsekethu nu tuokecü la rei, online nunu rei n kerüsuo nu kepekro zhü we. Nuonuoko n rüsuokecü mengu, n zhapukecü nu kekrotho nu di, kerelie kezhü mia puopuo kecü kelhou la kethezie pie n tsüya. N kerüsuo tei hanu nuonuoko rüchü kesa lashü di n ki chazhie. Tsiedo Niepuu n kerüsuo tei hanu, hie kezemia kro puo, nuonuoko mia kro puo petho pekreishü di uko bu kerüsuo hau ta shüzhü. N kehou kese nu, n ketho kerhei die phrükecü nu, ketse nu n zhapu chükecü mu takecü nu, bazanyako se di n zhapu kechü, siro bahurei, n ketho kerhei die, tsa la va cha di nu hieko, ruopfümiau, va chü lashüketuo, pethokelie hakoha pete mho n theja khashücie di n ki chaya. U mese khapie kezhü hanu Niepuu u bu nu, u rhie chü thenu thetho chü di u dojü chü vorliete, süko la n pezie. Mu tsiedo n kerüsuo nu hieko ta kezhü hanu, hieko bu Niepuu, n theja nu kekrotho, mu Niepuu no uko khrükeshü ha ze di, hieko bu n si kechükelie, n penuokuokelie, mu Niepuu, n zhapukecü nu thenu mekuolieketuo theja pie hieko tsocie di n ki chaya. Tsiedo n phi nu kevor Niepuu, themia huo u kenei se di n thezie shütuo di ler mecie. Mia huo u tsopfü u kere huorei se di Niepuu n phi nu vor mecie. Mia huo zo kecü we Niepuu, n kerüsuo teite mu di nu, n rüsuotuo kecü ha n pie nu lekezhathorei chü di n phi nu vor mecie. Hamhie di puorhi kekreikecü nu le se di n phi nu vor we. No ngumezhie di hieko ze ba di hieko khruocie di n ki chaya. Kenei se di n phi nu kevorko kenei chü pekrashü. U tsopfü u kere se di n phi nu kevorko va phishü di u bu nu, Niepuu no japie kecü la thenu luo lakelie, thenu rü lakelie pie u theja chücie di n ki chaya. Siro Niepuu hieko kere keze n rüsuo lakelie ha geinu, hieko huoniehuo chü kethepfulie ba, huoniehuo chü penyilie ba, no japie hie kecü theja se di hieko bu, Niepuu n zhapu nu kere di tuokehielieketuo, huoniehuo nu va pemekuolieketuo, mu n theja se di, n kehou la mu n zhapu la Niepuu, phiha puo rükrü lalieketuo theja pie hieko tsocie di n ki chaya. Hieko kelhou pie n dzie nu shü, n bu kerieu chü di hieko chatha mu hieko rügu lashücie di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. u mese nu zapu chüshü di, uko nou teshü pie Kepenuopfü kerüsuo nu süshüliekeba pete pezie we. Uko cie Ketholeshü kether di phrükecü tei nu kerte, tsiedo phrüketuo Mathi 26, thuthe 47 nunu 56. Mathi thuthe 26, khusokhu 47 nunu 56. Ngulieta ro a phrü sedeshütuo. Puo tsü gei tsayieu, Jisu tekelie. Siro puo die puketha nu, kerekenieko donu mia puo Judas-e, zievo kezhako tsiu phichükoe ketsekeshü ziecha mu side kopiekecü mia krodi puo ze vorta. Sitse mha zo Jisu ki phi di sie, Keviu chüliecie, Rabi, sishü di puo meboshü. Süki Jisu zeketuoko mia puoe puo ziecha zu mhai sie zievo kezhathou kituou du di puo nieto meta kreiwa. A a puo ki cha ro, puoe dieliemia legion 12 kezie rei ketseshülieketuo no si mo me? Sümese ki Jisu themia kroko se, Nieko a mia vie sekecümia puo tuoi ziecha mu sideko pie di a tetuo vorzhü tele, a teisonhie ruosuo kinu ba di mia petha baya zo, nieko süki a te mo ze. Derei mha hako pete chüketa ha, siedzekesikoe ketho dieko nu thupie kezhüko chütsilieketuo la zo, süsie pethakelieko pete puo khawa di tata. Mha kengu mu kepesikecü tei balietuo, tsiedo chalie chüshükethako thepfuko krotho. Uko mha kengulieta liro, uko tsali krütanie bu nu uko tashü di ketshe tsaliu chülie, mu ketshe tsaliu chükelie sie, uko kehou nu kethupfü, kenei hekhonuo bu nu share kepesikecü teiu selie ilietuo. pete keze sie thalie di kelilietuo we. Pete pezie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se di nieko kelhou shüyawe. Eno Khotuo Richa, Associate Pastor, mu puo kezemia kro puo sa di vo London Baptist Church Karbi Anglong nu music class kese shü ba, thie sa kepekrolie di vortatuo. Süsie Eno Zakielatuo Yiese, ki kechü convener mu puo krou rei Longloksho nu ki kesa chüketuo la, ki kewe puo rhowa di thie uko ze kehoulie, sidi vortatuo, kecha ki rüvekro hanie la cha bacie. U kehou pede tsüphrü chükevor, late Mezhiesilie Phehuo, kera zha 17 nhie Niepuu dzie nu rülite, kecha ki puo kikru va rükra sa ba nuya. Kemesa kiya chütuo keba Mhalesatuo, Eno Visasielie Suohu nuou mu Mhaletuonuo, Eno Li Thevosolü Kehuo Cupfü, kera zha 25 thehesie ba puo ki BMC Convention Centre nunu unie kiya chülie mu thehe rei chütuo zhie. Zapu hau nu u kehou tsüphrü kehoupuo bu rei vo kepekro mu japie yasanie tsüshünu di kikru kitsatie nu kieshüwe. Vorketuo zha kecha kehou zhü, nko kehouki chükebau la chatuo, kecha kehou tei liro thevatie ba pengou la zotuo. Vorketuo Niepuu zha nhie liro Palm Sunday, Jisu meyiemeluo di Jerusalem nu kele teisozhau te, hadu Eno Khotuo Richa Associate Pastor Niepuu zapu chüshütuo, kecha chü ba di peteko la vor theja nguliecie, nieko pezie. Kepesi ketha kemhie di, tsiedo Niepuu die se vor uko ze kezashüketuo, Eno Li Kethosenuo Kire, Associate Pastor, derei puo bu shie puotei se keta mhodzü, thenuko krotho, ü tsali hudo ki mia kra pfhe puo rünyülie sidi, kepethapfü bu nu shie puotei sekelie chülietuo. Jisu Khrista, u peteko kelakelieu za nu, kenei se di Niepuu kerüsuo nu kekrotho keba peteko kelhou lashüya. Puotei kevi puo ngu lakelie hau la Ukepenuopfü pezie we. Niepuu die kerünyü nu Kepenuopfü bu japie pete tsükesa lashükelie chü thienyü. Romiako leshüu Apostle Paul-e thushü. Mu Paul-e puo leshü hau nu therietsa kephouma, themia pete phoumaketa, mu kephouma zhakhra süko pu vor di vor thuthe 5 nu, themia Ukepenuopfü ze kezevi lakelie, mu Adam mu Jisu unie pie kemejükeshü ngulie. Uko tsiedo keze di nu Romiako thuthe 5 hau nunu Niepuu die rükrashünyü. Uko dze, u dze Niepuu die hau nunu uthuo u dze rükra kesa lakeshü tei puo chünyü we. Kijüu gei, dielie kevi puo, mu dielie kesuo puo ba. Dielie kesuou liro kephouma, mu dielie keviu liro kelakelie. Mu themia puoe, kephoumaue, kidepuo suo shikecü sü siliekemo shie, kelakelieu we kidepuo vi shikecü sü rei silie kenjü. Morei mia puoe kephouma zhakhra kidepuo re shikecü sü rei siliekemo shie, we kidepuo kelakelie se morosuo shikecü sü rei silie kenjü zo. Thie kijüu we kephouma se, kephouma idi kiesa nyü moketa shikecü tei puo nu vozhie. Dr. Billy Graham-e puo zhapu puo nu pukecü, kephouma, sin, die hau we thie teiu nu kelhouko la die kewetho puo, old fashioned, outdated term puo chütuote idi pu. Puoe pu sa di, mia puoe sie di, kephouma la kijüu suo miamiata zhie ikeshü sie, miapuorei themia sü pfhe rünyünyü lhote ikecü puo pushü. Thie teiu nu kelhoukoe, kephouma kecü ha, die hauha sünu, kephouma kecüu sünu, kekrükelie, morei u kethachü, morei le tso kemo puo, morei u zho ki keta la mu haikecü dieko se, kephouma kecüu sünu se pekrata zhiekecü süsü rei ngu. Mu hakemhie di, kekrükelie puo zo idi nu kephoumau kevuo kewa shikecü tei rei nyi. Uko zo shierei, kekrükelie sü themia zho zolie, kekrülieya zo hoki sü, mha mo idi kephoumau kezhü kevuo kewa tei shikecü rei nyiya. Mu hakemhie di kekrükelie puo zo idi kephouma se kephouma lie moketa la, thie Khristamia kekra u kepeleu se kejüluokecü nu vo pekrata zhü mo kishikecü süsü rei leya. Sirei uko zokecü we, u kephoumau la nu kelakelie se morosuotuotakecü ukoe sü si tuote. Ukoe pete rei va puo, dieliekesuo idi pukeshü kephoumau nunu vor phre. Mu uko la khakeshü dieliekeviu sü hauha, Romiako 5:8 mu 9 nu, derei we kephouma chüketuo nu rei Khrista bu u phusu chü siakeshü geinu, Ukepenuopfü u khriekecü tha toushüwate. Sizomonyü tsie we puo zie la u chü kemiatholieta ro, puo we puo la Ukepenuopfü nupfhü nunu u kelalieta cü si kemeciekuota zo idi khakeshü die hau we uko la dieliekeviu we. Romiako thuthe 5 hau nu, dieca kemeyie se geinu mha peteu pushükecü ngulie. Dieca se, puou liro mia puo, mia puo, puo ikecü die hauha. Khusokhu 12 nunu 21 ketso Paul-e mia puo, mia puo kecü hau va 11 pukeshü ngulie. Mia puo la kephouma vor, mia puo kejo, mia puo pejo kewa la, mia puo la kesia bu dite, mia puo die ze chülie moketa la idi, mia puo la kephouma kikhau khrüpie kijüu tsüwa. Süsü Adam. Derei mia puo la ngukemezhie vor, mia puo la kemiatholie, mia puo geinu kerhei khashü, mia puo die ze chütsikeshü geinu mia kekra bu miatholie. Mu hakemhie di mia puo geinu kelakelie chau khrüpie kijüu tsü lashü. Süsü Jisu Khrista. Mu u Niepuu die hau nu, mia puo, mia puo idi pu la mu pu la lakecü hau nu, uko ki puyakezhau sü, mia puo, mia puo geinu no supuo, mu a supuo shikecüu pushütuo. Mia puo süu geinu u identify chütuo. Mu mia puo süsü Adam rei lievi, moro Jisu Khrista rei lievi. Mia puo süu geinu unie thelau pepituo. Adam themia chü di mizie nu votuo, moro Jisu Khrista themia chü di teigei kedi nu votuo, süu zo. Kijüu gei miapuorei süu therhielie kenjü. Uko mia puopuo kecü, uko tsiedo ler di haki ha kebako zo shierei, mia puopuo kecü, uko tsie kepu ketha, mia puo Adam, moro mia puo Jisu sü geinu no supuo shi kecüu thela teinhie sü pushütuo. Keriekitho thuthe 3 khusoku 5 nu, Adam-e cie 130 ki puo nuo thepfunuomia puo, puo rhei ki ze puo mhiekecü puo ngulie di puo za thopie Seth chülie isi. Süla Adam geinu kevorkoe, pete rei Ukepenuopfü rhiu nunu, Ukepenuopfü mhie di monyü Adam rhiu nunu, Adam mhie di puo yieu geinu vorte. Mu sütuoi uko peteko rei therieu vawe Adam rhiu nu, Adam mhie di uko rei u zuonuo geinu penuo vor. Mu si vor di va puo sa Jisu Khrista pelelie di kepeleu nunu penuo lakecü sü va ze nu we Jisu Khrista rhiu nunu, Khrista mhie di, Khrista yiemia puo chü di penuolie. Süu se penuo kesakelie idi pu. Süla Ketholeshü Ukepenuopfü die uko ki pukeshü, penuo kesakelie ba mo ro, teigei kedi nu rei u ya jü zokecü Ukepenuopfü dieue sü uko ki pu kemetsü mecie pie tuote. Khusoku 18-u nu, mia puo phouma la mia pete bu phoumate isi. We mha kesuo, mhatho kesuo yopuorei chü moluokecü nu, by birth, kephoumamia puo chü di ukoe penuo vorte. Kephoumamia puo chü di penuolie, themia pete phoumate, Romiako 3:23 nu uko süsü phrülieya. We kedipuo hauha le pesüshüya ga? Themia pete sünu sü, a rei sa, no rei saliekecü, a rei kephoumamia puo le cü uko, u meu tieyo se di puketuo sü ki rei u melou nunu kedipuo sü le pesüshüya ga? Adam-e kejo kephouma mhatho kicu chüwa di Ukepenuopfü mhodzü nu phoumata ga? Yopuo zo, ndie, yopuo zo. Kerieki Ketholeshüu nu Ukepenuopfü Adam ki, tezieu nu mha pete se di n neilie. Kijüu mho di tuolie, sünu ketuoko pete se di n kechu kelhuo chü di n neilie. Derei mhacayo puo, süusü noe a se n Kepenuopfü, n chükeshüu kecü si di n thuo n khapie a khrükhro tuolieketuo la, a die ze hanu tuocie. Si hau si we tsülie lho ikecü idi puo ki pukeshü, süyo sü rübei zo. Mu Adam zo shierei, nhasi sü si thepfü kerürie tsü mo. Uko Ketholeshü nu ngukelie, Eve-e nhasiu rie tsülie, mu huopie puo nupfu Adam rei tsüshü rupuo sü tsülie. Keriekitho 3:6 nu sü pushü. Puoe si puo pete rei tsü mo mecie. Derei vayo puo takeshü. Hie nu kecü vayo puo phi di kethukeshü, va puo takeshü süyo sü geinu kijüu pete bu jote. Kekreilamonyü Ukepenuopfüe mesa tsikecü la. Di siro uko rei thie we, ha mo le, kekrülieya zo le, cüu la sü kekrü pezha phi mo le, u themia hai phre tuoya zo le idi uko rei ha mo le idi kesuo chü si tuolie vi me kecü, uko thuo rei süsü rei leshüge. Mia puo süsü Adam kephoumau la themia pete bu phoumate. Ukoe sie, kidi sü silie vituo di, hie va puorei, hie Adam rei si mo, hie va puorei puo ze kese mo, hie puo ngu rei mo, hie nhasiu rei cü mo, kidi puo kejou la a bu phouma tuo ga? Kidi puo phoumau la a bu mizie nu votuo ga? Ukepenuopfü rei hau we thetu nunu mhachü mote, ukoe sidi putuo me? Thie kekhrie kepelemiako, uko thuo rei u kelhou mehoshüge. We zorei, u thuo rei va kidepuo Kepenuopfü Jihova mhodzü nu jo la mu jo la la di lhouzhüya ga? Uko Keriekitho thuthe 2 nu mehoshükeshü ki, Ukepenuopfü themia chüshü therietho nu, themia chükeshü ki kerietho nu puoe themia bu mha kedaliekevi, kevi kesuo kedaliekevi mhasi mu kekuo sü pie themia gei shüshü. Süteiki we kephouma rei tuo mo. Krüketa mhodzü kedakelie kekuo sü we themia gei tuote. Mu themia we puo kekuo sü se di keda phikecü nu, hie nu kecüu kedawa di jota. Mu sütuoi uko zorei thie, penuo kesaliete, Khrista themia chüte, Kepenuopfü gei tuote itha rei, va kidepuo uko rei puo die zeu nu jo la mu jo la la di lhouzhüya ga. Uko thie we, Khrista kepelemiako we, Ukepenuopfü mia puo geinu themia pete nie pepikeshü la, mha hau la we puo tshe mu puo thezie sekelie mesete we. Kekreilamonyü puoe mia puo geinu kijüu pejokewa tuoi, sütuoi mia puo geinu kijüu kela lashükecü la. U bu u thuo u kelaketuo la krus gei pfü mo, u bu krus se chü mo, u bu nu u kelakelieu rha mo, sü kra mo, sü khrü mo. Mu we sü chü zorei mhakipuorei u thuo u kelalie kenjü. Kekreilamonyü ukoe phouma phretakecü la. Mu phouma ketau rhaketuo la, phouma kemo mesa tsikecü puo se morosuoketa ki, Ukepenuopfüe puo thuo puo nuou Jisu Khrista khashü di puo bu kephouma nunu u rhashü. Jisue Adam yieu mo, derei puoe Ukepenuopfü kinu vor. Uko Christmas tei vor liro, Jisu Khrista kikemhie di vorciekecü süko sü kepuya. Mu Ukepenuopfü kemesathonyü Jisu Khrista, Jisu Khrista geinu kelakelieu se la vor themia nuo tsü lashü. Romiako 5 nu ngukelie dieca kenieu liro, kedikechü, morei kekhakelie, di tuoketa, reign ikecü die hauha va pengou pukecü ngulie. Adam-e kesiau mho di tuo, mu Khrista-e kerheiu mho di tuo. Khusoku 17 nu, mia puo phouma kewa geinu kesia bu u mho di tuote idi pushü. Kedimia puoe puo khroketuoko pete kekha se bayakezha kemhie. Sükemhie di mia puo kephoumau geinu kesia bu u mho ditakecü sü pu. Mu kedi süue kesia se vor di u chü u mo hau rei kekhalie. Süla themia we penuolie mu siashü zo. Kedi süue u ruopfü rei pesiawate. Süsü Ukepenuopfü u kerheiro bo geinu u da thewaketa sü zo. Mu kedi süue kechachie u siedzeu rei kekhalie. Süsü mizhie. Derei Ukepenuopfü puo nuou Jisu Khrista geinu kesiau mho kuokelie, kerhei kedi puo khalashü. Sidi themia kehoupuorei Khrista kerhei sünu tuoketako bu kijü hanu lhoukeba tei nu zo shierei kijüu mho di tuote. Mu khunhie puo kesia sü thuo u chü u mo hayo ha dukhrikewa nhie, we mhakipuorei sia la salie kelho mo se di Ukepenuopfü kedi nu tuotatuo. Sütuoi thela tei nhie Adam yieko, Adam rhei nu ketuokoe kephouma kedi rüvieu nunu, mizhie nunu puo kechachie teiu pevotuo. Mu Khrista viekoe, Khrista gei ketuokoe, kelakelie kedi rüvie nunu Khrista ze di kechachie mu kechachie u kelhou, u siedze kelhou tei süsü pevotuo idi Niepuu die haue uko ki süsü pushüwe. Dieca ngukelie se, dieca seu liro, krakuote, zhakuote, vikuote, kekramia die nu much more kecü die hauha, va pengou die hau pukecü ngulie. Adam geinu peka pesuokewau zie se, Khrista geinu pie u tsüshüte. Khusoku 9 nu u kelalietuo cü si kemeciekuote si. Khuso 10-u nu puo kerheiu la u kela rei kuoliete. 15-u nu u kelhuo chükuote. 19-u nu ngukemezhie mu kemiathou u kelhou gei dikuote. Mu khusokhu 20-u nu ngukemezhieu rei krakuote idi. Jisu Khrista geinu mha pete nu hieya vikuote ikecü pushü. Adam geinu peka pejükewau zie se Jisu Khrista geinu pie u tsüshüwe idi Romiako leshü hau nu Ukepenuopfü dieue uko ki puwe. Süla zhapumia puo pukecü, a we vo di nu Eden zie keziviu nu lhoutuokecüu ki rei, Süu ki rei vor di Rommiako thuthe 5 hau nu lhoutuoketa we, a nei thorko, süu we a la vi thor mu a ya vi thorko. A bu teigei dieliemia puo chükecüu ki rei, kephoumamia puo chütuo di Khrista zieu pie a rhakeliemia puo chükecü, hau we a ya vi thorko we, puoe sikecü puo pushü, kitepuorei ketho ga. Süsü ketho tuo zo, hau we Jisu Khrista geinu khapie ukecü dieliekevi ketho we. Adam geinu we mhakikecü kro puo pejüwata ga? Uko bu mhakikecü kro puo pejüwa ga? Uko süko sü mehoshü ro, khusokhu 6 nu we thachü ketuo ki isi. Adam geinu u kekuo pete pejüwate. U chüpie kethachüthomia puo chüwa. Derei süu we, u chü u mo hayo ha kekuo, morei u chü u mo hayo nu thachüko pu ba mo. Derei süu we, u ruopfü nu, u kekuo chü pejü tsiwate. Mha puorei chü di, u thuo u rhalalieketuo, kekuo yo puorei u gei tuo mote. Uko mia puo siata liro, puo geinu puo kekuo pete jütakecü uko süsü nguya. Kekuo kecü kethukeshüyo puorei se vo di kesia mo ze kekhelieketuo ba sa motaya. Ukoe kesiamia puo, puo kekuo jüketa, puo kekuo jü tsiketa sükemhie di nguya. Mu Efesako 2-u nu pukeshü, kephouma la niekoe kesiamia puo chütuo idi pushü. Mu we hakemhie di, u kekuo jü tsi tuoketa, chüsalie u thuo u geinu chülieketuo kekuo yo puorei uko gei tuo moketa ki, Ukepenuopfüe puo nuou Jisu Khrista geinu chütsipie u tsüshü. Chüphou thachü la chülie lhoketau, Ukepenuopfüe chüshü idi Romiako 8:3-u nu rei süsü puwe. Adam geinu u bu pejükewa kekrei puo tse, uko bu Ukepenuopfü nei chülieketuo kelhou pejüwa. U bu mhakipuorei Kepenuopfü nei chü salie kenjüketa kelhou puo chüwa. Romiako 8:8-u nu pukecü, chüphou kitsa ketuoko we Ukepenuopfü nei chülieya mo si. Ukepenuopfü neiu sü mhakikecü puo ga? Puoe themia bu kikemhie kecü puo nei ga? Süsü themia bu puo die ze nu lhoukecü, puo zayieu la lhoukeshü, puo zho nu tuolie di puo rhiu lhoupie puo zhapu chükeshü. Themia bu puo ze kepero, kekrotho, puo ze di puo chü di lhoukecü. Puo khrie, puo rhu, puo rüsuo di lhoutuokecü. Mu hakemhiekecü, Ukepenuopfü sietsenu kedipuo la themia chüshü shi süue themia gei puo keneiu, puo desire-u we süsü. Sirei kephouma we, kephouma themia, kephoumamiau geinu we kelhou kevi sü, Ukepenuopfü puo neiyakecü kelhou sü tsolie kenjüketa kelhou puo chüwa. Mu Jisu Khrista sa mo ro, Khrista geinu rheituo mo ro, Khrista gei ketuo kerhei sü pie u vie chülie mo ro, we mha kevi di, mha kevi kekra chüzhüyakezha süko pete rei kephoumamia puo mhatho zo idi Ketholeshü u ki pu we. Romiako 14 thelau nu pukeshü, mha kehoupuorei kepeleu geinu bode chükemo kheshü kephouma zo idi nu. Mha kehoupuo chütha rei kepeleu gei thakemo shie, Khrista gei tuokemo shie süue kephoumamia puo mhatho zo cü Niepuu die pushü. Themia pete phoumate uko süsü kepu la mu kepu la la. Kephouma, sin. Die hau we Greekmia die hamartia, puoca to miss the mark. Rükebau pejokewa, rükebau vajokewa, huokezhüu tsolie moketa, morei lekebau nu parlie moketa, die hau hanunu kephouma ikecü die hau se par. Süla uko kepu ketha, we Adam geinu kikecü puo pejüwata ga iliro, süue u bu nu u chükeshüu, themia bu haituo idi chükeshü sü vajowate. Ukepenuopfü Kerieki Ketholeshü nu, uko u rhei nunu themia chülie khe isidi themia chükelie uko süsü nguya. Mu kephouma we u geinu Ukepenuopfü rhiu pejüwate. U ruopfüu pesiewate. U ze di, u bu Ukepenuopfü ze di keze vituoketuo, keze kevi sü pejüwate. U khapie Kepenuopfü Jihova nupfhü nu shüwate. U bu puo ze di kepero salie kenjüketa, u kepero u relation sü rei pejüwate. Kephouma menguko se vor di u kelhou u kekhaliete. Mu kechachie teigei u siedze kemerü rei pejüwa, sidi mizieu se vor u siedze chüwa. Keka hauha ki rekuokecü, zhakuokecü, keka hau ki zhakuokecü mha kikecü puo ba sa ga? Keka hauha ki zikuokecü, suokuokecü mha kikecü puo ba sa ga? Thie kekhriemiako, hau we uko dze, n dze, a dze, uko krüu Adam-e phouma kewa la, kephouma zhakhra, keka hakoe pete, n gei rei, a gei rei tuote. We süsü le pesü pedeshü ge. Pukeshü mhie di ukoe kephouma mhatho yopuorei chü moluokecü nu, kephouma keka zhakhra hakoha pete tuopfü di ukoe penuo kijü nu vorte we. Adam geinu hathede puo pejüwa. Derei thie zo shierei, thie zorei themia we, themia kehoupuorei Adam gei tuokecümiako. Adam yieu nunu Adam mhie di Adam themia chü tuokecükoe, thie zorei kephouma zhakhra, keka hako pete tuopfü di Jihova nupfhü nunu ka zotuo. Sirei Jisu Khrista geinu uko bu kidepuo ngulie shikecü, kidepuo ngulie ga cü uko süsü rükra lashü ro, thie Khrista kepelemiako, Jisu Khrista geinu khapie ukecüu we, we kidepuo Adam geinu peka pejüwate shikecüu ki zha thorkuo, vi thorkuote. Ukepenuopfü ngukemezhieu we, uko kephouma zhakhrau ki zha mu rükrie thorkuo. Khusokhu 9 nu, sizo monyü we cie puo zie la, Jisu Khrista zie la, u kelalieta ro, we puo la Ukepenuopfü nupfhü nunu kelalietuo cü si kemeciekuota zo si. Levimiako thuthe 4-u nu Ukepenuopfüe Mosa, puo kituo Mosa ki pu di, themia kehoupuorei vo Jihovae chü hie nukecü puo chüwa di phoumawa ro, puo bu puo kephoumau la ciewa kemo kirei puo zie pekrupie ruosuo chütuo. Puo kephoumau la Jihova nupfhü bu puo gei vota molieketuo la, khunuo zie pekrupie ruosuo chütuo idi pu. Mhanu themia süue zie vomia puota ro, thudonuo puo khashütuo. Mhanu themia süue krütamia puo ro, medo puo khashütuo. Mhanu themia süue miahoumia puo ro, temvü krü puo morei tekuo puo khashütuo. Mhanu Israelmiakoe pete lekemo puo nu, vo di Jihovae chü hie nukecü puo chüwa di jota phoumata ro, thukro nunu thudo puo khashütuo. Sidi zievo bu khunuo sü dukhripie, puo zie pekrupie Jihova mhodzü nu ruosuo chütuo. Jihova bu puo nupfhü pie uko gei shüwa molieketuo la idi pushü. Mu hakemhie di Ketholeshü Keweu teiki themiakoe Ukepenuopfü uko ki pukeshü kemhie di, Jihova nupfhü nunu kelalieketuo la, khunuo zie pie ruosuo chüpie puo ki shü vor. Mu vor di Romiako thuthe 5 khuso 9 nu pukeshüu tse, thiedzü zorei, Ukepenuopfü Jihovae puo themiako puo die ze chükeshü ruosuo süko lielie di, puo nupfhü nunu uko kela ze vorshü ro, cie we, khunuo zie monyü, puo nuou Jisu Khrista zieu pie u phusu chüwaketa la, Jihova nupfhü kekau nunu hie kelalietakecü hie si tuote we. Thie we, thiedzü ki rei hie kelakuoliete, idi pushü we. Vikuote kecü, khusokhu 10 nu ngukelie, puo ngumvümia, we puo ngumvümia chüketuo ki thuo rei, puo nuou se la u bu Ukepenuopfü ze kezevilie liro, puo ze kezevikelie sie puo kerheiu la u kela rei kuolie zotuo, idi pushü. Kephouma nu ketuoko se puo ngumvümia, puo ngumvümiako idi pute. Mu kengukemvü hau we, Thie we themia mu themia donu keze suo, kengumvü tuoyakezha, süpfü mote, sü penuo mote. Kengukemvü hau we, uko keze suotuo di, vor di keze, kejete shüwa, handshake shüwa di, vite ho, keze vite ho idi puo thela chüwayakezha, süpfü mote. Derei kengukemvü hau we, kesie mu kerhei nie, kechachie, siedze nie. Mu themia we ha thede puo, puo ngumvü krapie ketuo tei nu, puoe themia la, puo thuo puo nuou Jisu Khrista khashü di, Khrista bu themia phouma la siashü. Mu sidi puo nuou Jisu Khrista seu geinu, u kejo vapie u tsüshü di, u bu puo ze keze vi lalieta ro. Tsie we, thiedzü puo ngumvümia chüketuo ki, puo ngumvü la puo nuo puo khriethou khashü ro, tsie we puo khriethomia chülieketa la, puo khriethomiako gei, puoe puo thuo puo nuou Jisu Khrista gei kerhei puo tuoketa, kerhei sünu, u phrüpie sünu shülieketa, we süsü si tuote idi Paul-e Niepuu die hanu uko ki pushü we. Zhakuote kecü kekrei puo uko khusokhu 15 nu ngukelie. Ukepenuopfü ngukemezhieu we, themia kephoumau ki zhakuote ikecü nunu pushü. Romiako 6:23 nu, kekreilamonyü kephouma zhakhra kesie. Sirei Ukepenuopfü u Niepuu Jisu Khrista geinu methuo khapie u ketsüu we kechachie kerhei zo idi pushü. Adam geinu keyie pie uko gei shüwaketa, kephoumau we, puo nuo lhoucieu geinu u gei vor. Derei Khrista geinu pie u tsükeshü kerhei süu we, ngukemezhie nunu methuo di khapie u tsüshü. Süla Jisu Khrista geinu rhei tuoketa kelhou hau we, Adam gei ketuo ki u kechu kelhou chükuote. Kekreilamonyü Adam gei kerheiu we chü mo hayo ha kerhei nu rhei tuokecü rübei zo. Derei Khrista geinu rhei tuoketau we, u chü u mo hau rei mu u ruopfü nu rei rhei tuotakecü la. Khrista geinu pie u ketsüu we, kerhei süu we, u kechu kelhou chükuote idi pushü. Zhakuote, krakuote kecü thelau khusokhu 20 nu ngukelie. Derei thezho vorta, mu süki ze thezho keva rhuo rei kra parta. Derei kephouma krakecü ki ze ngukemezhieu rei krakuota si. Thezho vorta, thezho süsü Ukepenuopfü zho. Themia phouma kewa sie, Ukepenuopfü puo zho, thezho khapie themiako tsükeshüko, Tuokepra leshü nu, Levimiako leshüko nu meho vo ro, Kepenuopfü zho süsü ngulieya. Mu Ukepenuopfü thezho khapie themia tsükeshü hau we, themia bu puo zho hakoha pete medzilie, medzi tsilie di puo mhodzü nu miatholietuo süla khashü mo. Derei Ukepenuopfü thezho khakeshü hau we, puoe themia bu hauha puothuo puo zho pie themia tsüshü di, themia bu nu puo silieketuo. Puoe puothuo a hade puo zha, hade puo mesa, a hade puo rükrie, a hade puo miatho we kecü, u bu puo kezha puo kerükrie süko silie. Mu themia we hathede puo tso mo, tha chülie ha kecü, u bu süko silieketuo la puoe thezho khashü. We themia we mhakipuorei Ukepenuopfü zho süko sü tsolie kenjü. Mu Romiako leshü hanu uko ki pukeshüu tse, mha kehoupuorei thezho puo pie sü khewata liro, sü kevarhuomia jotaya. Sü zo, mu sütuoi di we Ukepenuopfü zhoko meho pesü miemie sü mu we kidepuo tso mota mo hakecü, u thuo u tha chü süsü ngu pezha miemie, ngu pekra miemie partaya. We Ukepenuopfü kemiatho kedietho hakoha meho pesü miemie, rükra pesü miemie sü mu, we u thuo u kephoumau ngu pezha miemie, ngu kepekra miemie partaya idi pu. We puotei pete nu kejo kephouma mhatho chütuo zo molie vi. Derei u mhale hayo hanu zorei, we kidepuo mha puotou vikecü süsü si di nu sü va jopfü di lhouzhüya ga. Sirei Niepuu die hanu pu sakecü, derei kephouma krakecü ki ze ngukemezhie rei krakuote. Sidi kephouma la kesia bu diketa tuoi, Khrista geinu chü kemiathokelie geinu ngukemezhieu bu cie we dite. Sidi u Niepuu Jisu Khrista geinu kechachie kerhei ngulie vite idi pushü. Puo cau sü hau zo. Puo cau sü, Ukepenuopfü ngukemezhieu we, kephouma pete ki chakhuo. Kephouma bu kidepuo u kelhou bie perhu se tuota ga? Süu bu kidepuo u penyü se tuota ga? Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhieu we süko pete ki zhakuo ikecü nunu pu. Thie Khrista kepelemiako, kephouma yopuorei zha thorta di nu Khrista zieu pie chü kemesa tsilie kenjüte ikecü yopuorei ba mo zo. Morei mia puoe puo kejo kephouma kra thorta di Khrista zieu geinu sü chü kemesa tsolie kenjüte ikecü die yopuorei ba mo zo. Peleu peleliecie. Methuo khakeshü, kelakelie sü liepie u vie chülie. Sidi Khrista zieu geinu chü kemesalieketa, kemesa kelhou sünu lhoutuotacie, sü zo we. Thezho-u we, we kidepuo phoumata shikecü, u kephoumau thapie u kieshü. Derei ngukemezhieu we, Ukepenuopfü kekhrie, puo nu sünu zie, kiderei zha mu rükrie shikecü sü thapie u kieshü we. Uko tsiedo kepu ketha, Ukepenuopfü die, ketho kerhei die hau we, u bu rünyüshü, sidi, si mu sü, Adam la kephouma vorte, Jisu geinu kelakelie khashü, a rei phoumate, derei Jisu a kelaliete, a siedzeu hai mu ha kecü süko silie, morei pie kepele nu, u kepele, u mhasi chü pekralieketuo sikecü la khashü mo. Derei Ukepenuopfü die hau we, u bu hau geinu, u thuo u pfhü pesüshü, u thuo u meho tushü di, no supuo geinu lhou tha ga, no cierei Adam geinu lhoutuo zo mo, no Jisu Khrista geinu lhoutuota shikecü, u thuo u si tuolie di, themia pete bu Khrista kerheiu nu vorlieketuo la puo die hako pie u tsüshü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü mia yopuo bu rei kephouma nu tuo di keka nu vota lho di, puo nuou Jisu Khrista bu kephoumamia la siashütakecü la. Ibri thuthe 2, khusokhu 2 mu 3 nu pukecü, thiedzü Jisu Khrista kevor mhodzü zorei, thezho-u kevarhuo la, morei süu die ze chülie moketa kheko rei, puo ngukezhü siazhau ngu vor zo ro, kelakelie do zhapie hade chükecüu lielie moketako we, kikidi Jihova nupfu therhielietuo ga idi pu. Thiedzü zorei, thezho-u varhuo tuokecümia thuo rei, puo ngukezhü kejou zhakhra ngu vor zo ro, tsie we Jisu Khrista u la pekrukeshü, puo zie sü nunu, u rhalie mota ro, kelakelie puo methuo pie u tsükeshü, puo do zhapie haikecü, hauha rei lielie mota ro, themia süko we kikemhie di Ukepenuopfü nupfu therhielietuo ga idi pushü. U Niepuu die, u bu u thuo u kelhou mejü mehoshüliekevi, Kepenuopfü die uko ki pukeshü. No, we u thuo u se, kepelemia puo te, Khrista gei tuote, kelhou kesau nu lhoutuote, penuo kesalie di Jisu Khrista geinu lhoutuote we, Adam themia chü sa mote we idi, u thuo u lekemiatho thaya rei, hau geinu mehoshücie, medzüshücie, sidi no lekebau puotou mo mo shikecü, medzüshücie idi pie u tsükeshü, uko kelhou, uko ruopfü la rosükhu chükeshü, Niepuu die Johan kerieu 3:6 mu 2 mu 6 nu uko ngukelie. Kehoupuorei puo gei ba, kehoupuorei puo gei baketamia, kephouma chü zo bataya mo, kephouma chüyakezhamia mhakipuorei puo ngu mo, morei puo si mo. Kehoupuorei a puo gei ba idi pu ro, puo mhie di lhoulie zhü idi, u Niepuu dieu we, Khrista geinu rheituoketamia we, haiya idi pie uko ki pukeshü, uko rei tsiedo, u thuo u khapie rosükhu hanu shüshü di, we lekebau ki rei Niepuu die hau nunu u thuo u kelhou meho pesü lashüge. No Adam geinu lhoutuo zo mo, no Jisu Khrista geinu lhoutuota ga? Kiu zhapu chü di lhouya ga kecü u thuo u pfhü pesu lashüge. Ukoe pete rei Adam mu moro Jisu Khrista hanie ha mia puo morei mia puo geinu lhou phretuo zo kecü la. Adam geinu lhouketuo penuo vorkecü, kephouma kelhou sü khawa di Jisu Khrista kepele nu vorlie di uko rei kelakelie hau pie u vie chü phrekeliemia chüge, Kepenuopfü dieko la puo pezie, Niepuu bu puo dieu geinu japie pete tsü sashükelie chücie. Kepenuopfü die tsüko la, uko pastor pezie we, uko keze thekha kecha kechü nu, Kepenuopfü die u rüchükecü tsüko tsü se di, Kepenuopfü ze kerüchükelie süsü chütuo. Uko cie keze di tsali puo chü lalietuo, tsali krütanie bu nu uko ta lashütuo. Thekha tsali khu 254, 254. Uko thela nu keze mechü kecha chülie di, tsiedo uko rüsuo mhathoko bu tsikelie süsü chülietuo. Kepenuopfü mhodzü nu zapu chükeshü peteko pezie we. Tsiedo uko kehouki ketsokeshü Eli Khrielakuonuo Kire mu Eli Kekhriengunuo Kire. Kepenuopfü zapu kekreikecüko nunu, u mia puo puo kecü rüchükeshü tsüko tsü, uko se di Kepenuopfü ze kerüchü lakelie, sikecü tei chülie. Mu sidi, thekha kechau chülie di tsiedo, uko rüsuo mhatho hauha bu tsikelie süsü chülietuo, pete keze kecha chülietuo. Kekhrie n chükepfü kemesa kerhei Puo Jihova, zapu zayie thetshe therhu pete khapie n tsüyawe. No hieko khrie, hieko ngumezhie, n kekhrie ngukemezhie kechachie bayakezha. No hieko bu nu puotei bavüdo puo ma kere hauha nu rei, n rüsuo tei hauha mengu di la vor kese kengukelieko la n pezie we. No japie n rüsuomiako, a Niepuu n zapukecümiako tsü di, hieko bu nu bavüdo hauha nu n theja kekra ngukelieko la n pezie we. Hieko bu kepele nu, hieko dodzü kesakelie tei chükecü la n pezie we. A Niepuu no tsiedo n mhodzü nu lerkelie peteko theja chü penei pekrashücie. No hieko bu nu thie, a Niepuu Adam kelhou kemhiekecü lhou tuoketau monyü, hieko bu nu Niepuu n nuo Jisu Khrista kelhou mhie di lhou tuokeliemia chülieketuo la, no hieko rüchü kesakeshü die tsüko, no hieko kiekecü Niepuu theja tsüko tsü, hieko bu nu si pesulie mu khapie, hieko melou nu, hieko chatha kevi chüliekelie theja pie hieko tsücie. Kekhrie kemesa kerhei Puo Jihova, hieko n rüsuo mhathoko chükelie haha la kethezie khapie n tsüshüya. A Niepuu no japie hieko ketsü, hieko bu nu mia puo puo kecü, hieko rüsuo puorhi kekreikecü se di n mhodzü nu ler kecü kemhie di, no hieko rüsuoko lielie di japie hieko tsüshükelie chücie. N theja n zapu puorhi kekreikecüko geinu, no hieko mia puo puo kecü rüchü kesakeshü tsüko la kethezie khapie n tsüya we. Hieko bu nu no hieko rüchükeshü die tsüko se di, hieko kelhou nu, hieko chü kethepfu mu Niepuu n la lhoushüketuo dodzü chükelie theja pie hieko pete tsüshükelie chücie. Hieko mhatho chütsikelieko la kethezie khapie n tsüshüya. Hieko Niepuu kekho ketse hie thetsera la pa shierei, a Niepuu n theja n mhasi, Niepuu n kekhro theja bu nu hieko mia puo puo kecü ze di hieko bu nu hieko kevo kevü peteko nu n zapu chü mu, Niepuu n kelakelie kenei se di lhoutuokelie theja kesa pie hieko pete tsücie di, kethezie khapie n tsü di kelakelie Niepuu Jisu za nu chashü we. Amen.